Bayar nih. Wah, asli enak banget. Oke guys, balik lagi dengan Janco 135cc. Ya, ini habis hujan. Terus gue pengen bahas suatu deskripsi. Pokoknya sesuai judul. Gue baru dikasih pinjam selamanya, tapi ini knalpot ini kata orang-orang sih setengah dewa. Jadi tuh knalpot ini belakangnya knalpot Orion, habis itu dikasih plat. Jadi begini. Langsung aja yuk kita tes sound. Tadi gua bolongin sih, tapi masih berisik. Nah, habis hujan, habis itu motor gua ya begini, dekil. Emang dia dekil. Suaranya belegar guys. Cuma ini gua bisa-bisa diomelin warga anjir, knalpotnya begini suaranya. Terus nih gua settingan nih basah banget. Sumpah ini tadi gue bolongin pakai apa tuh bor, gue banyakin kan apa tuh lubangnya, masih aja berisik anjing. Emang kenapa setengah dewa sekarang lagi tren ya, maksudnya banyak yang make gitu. Wah, suaranya gede banget anjir. Tapi menurut gua ini knalpot cocok di motor gua ya. Nah, ngisi banget anjir tenaga gua. Pas pakai kemarin tuh yang punya gua itu kagak ngisi sama sekali, ini ngisi banget. Jadi apa tuh, rekomen banget pakai knalpot ginian. Tapi harus itu sih, sesuaiin apaan tuh, bloknya. Supaya enak banget anjir. Tapi ini harus hati-hati juga nih.
Buat kalian rumahnya yang tinggal di gang kayak gua, kayak tadi tuh, tapi gue bukan gang sih, perumahan gitu lah pokoknya. Tadi gue masukin gigi, langsung masukin gigi 2 anjir. Ya kayak gini loh suaranya. Bisa-bisa kena pukul sama warga anjir. Ini rem kaki gue ini anjir. Apa tuh? Kagak pakem. Bentar. Besinya copot aja. Goblok. Besinya copot anjing. Ya PA. Harus pelan-pelan dong gua. Justru ntar copot semuanya. Pelan-pelan dulu lah. Anjing. Buat benerin nih as tengah, standar tengah. Langsung tarik mang, tarik sis, monggo. Ntar gue berhenti buat dengerin soundnya. Anjing hampir terbang lu bangsat. Buat player juga enak anjir. Player nih. Wah, asli enak banget. Nah untuk soundnya, bentar guys, motor gue dekil banget anjir. Ini basah banget soalnya, jadi ya rada merepet gitu. Gede banget ya suaranya ya anjir.
Supaya ini benar-benar ngelos anjir. Gila. Udah, tak diomelin warga anjing. Ini nggak tahu punya Jawa. Terus sebenarnya gue pengen jengat, tapi ya itu dah, ngeri anjir. Soalnya ini knalpotnya udah enteng banget, enteng parah. Oh iya guys, jangan lupa di subscribe, habis itu di share. Di like juga. Biar gue makin semangat guys. Nontonnya juga jangan di skip ya, karena ini enak banget sumpah knalpotnya. Ini banjir apa ya sini ya? Ini bisa ini di Bojongat.